de forma, a través de los decretos provinciales, declararlo como de interés provincial a este fogate de San Juan. ¿Cuáles son las actividades que se van a llevar a cabo? Tradicionalmente es una fiesta, como dice la palabra, muy tradicional y única, ya que tiene su valor tradicional a través de que se hacen las fogatas. Ese día se hacen en todo el pueblo, en cada casa se llevan a cabo las fogatas, y esto llama mucho la atención a niños, a jóvenes que quieren participar de ahí. A través de eso, bueno, se reza, como en toda localidad, se reza la novena, se hacen las fiestas patronales, como corresponde, durante la semana, y para final se hace el festival, que se viene cerrando con un festival artístico, cultural, a través de exposiciones, de ventas de productos artesanales, productos también regionales, y todo lo que hace de la zona, ¿no? ¿Se siente de alguna manera que, digamos, en este nuevo tiempo le den importancia al interior, que se presente aquí en Capital? Claro, conforme, contento, porque yo creo que precisamente la señora gobernadora, cuando estuvo de visita, nos dijo en un tiempo de que iba a hacer hincapié al interior, y hoy me veo favorecido porque a través de la Dirección de Cultura nos está dando una mano, nos está apoyando, y vemos que es importante para que todos conozcamos de la provincia. Catamarca es muy bonito, tiene, como le dije en un momento, tiene los paisajes, los verdes, los ocres, y por sobre todas las cosas tienen la calidad humana, la gente que lo va a atender bien en todos lados donde vaya. Muchísimas gracias.